Nenda tusisye maandiko mebukuni ya Yohana. Nenda tusome maandiko mebukuni ya Yohana kilungu cha kenda na muswani wambe na tuide yobanini nginya muswani wa katatu na maandiko meashati Yesu abitilite nuonie mundu umwe wa ikila linda kuma kusyawa kwake muswa wakeli amanyiwa mamukulia Yesu ati mumanyisya ni mabityo mao ila yatumie mundu uno asyawa ekila linda pai bityo yake kana ni asya imake. Muswa wa katatu na wa muthia maandiko mashakana Yesu ameati undu ndwa iki kanundu akwithia mundu aina ibityo kana asya imake indi ashewe ekila linda ni kana vinya wa Ngai woneke witethia wia nthini wake. Tusome te Yohana kilungu cha kenda muswa wambe nginya muswa wa katatu amanyiwa ma Yesu meoneka maikulia Yesu mundu wasewe ekila linda niki na wethela ni mo manda itumisha mundu no kwithia ekila linda pema undu twisila na andu makethela maimanda itumisho ndese akukulia li indi niki mwana mutinda ni musomu na ndakwatawea ni mabityo make kana ni mashe make ni wethela be mundu ukukulia nganiende awaye kinaniki ni mabityo make kana ni mashe make kyoko nikikya umunde nokite ngwike binya isitwani ya Yesu Kristo nokite ngolili kanye kana be mundu wisila thayuni wono nikendo tayo wanga iwoneke nikendo nene wanga iwoneke isitwani ya Yesu Kristo. Mama wonzieshe musiaisa wako tulikite ngo ukona maundu matende tondu ukwenda ukona maundu matende tondu bangithite kyoko nikinoka kiyoni chaku ngwikie binya na kukuya kana be maundu wisilite nikenda situ ya yobe taiwe ando makama anda itumisionde amanyiwa ma Yesu mabika bando mamukulia ni mabityo ba mundu no kana ni mabityo mashe make Yesu amasungi ameapati umakati wa waina ibityo pati umakati wa waina ibityo. Watu watatafuta vijisababu zako kwa kupitia kwa mateso unayoyapitia. Majira yanapopinduka watu watatafuta sababu. Mambo yanapopinduka na ikae jinsi hukutarajia watu watatafuta sababu. Lakini kyokoni kikya ubundi nokite ngwike binya. Na ngukuya kananga ini witikila atu isile mwakine. Nikendo nene wake obikie na kuoneka. Nikendo sio wake obikie na kuoneka. It doesn't matter how long. It doesn't matter. Ndio makanya nevi na yanato wisili tama wisiloni asu. Lakini nukito kuikia vinya na kukuya kana. Kristo ula wikala dhayu. Na mubango na dhayu wako. Kristo ula wikala dhayu. Ulota nyibiawa. Ulote kala na majira ta mwanadamu. Na mubango na dhayu wako. Na kwa wani wakwithia wisi. Kana ma wisilo mako. Kana ma wisilo mako mutangiwa. Na alama ingi medhi awame aingi monobyo meki kani kondo otayo weshitwa ya yoba kwa umusiaisia wakwa kyokoni kikya umundi kwisila mitamboni ya Ngumba TV nenda wikie binya wikitandani kiukwi woyalwa nenda wikie binya elasiana syaku ikomye itaite mama otesi wikata nenda wikie binya mwana asa mwitwasa wibaya wikita ngaini kondwa hwe nenda wikie binya wende kwikia ngaini kondwa maundu kibadhukanyo lilikana kana maundu aonde mokite ni kondwa tayo weshitwa ya Yoba pala mangi twidya na mokulyo pala mangi andu mekalama keta itana tusama makula niendi feithi mbana tuona maundu make matende nesa mala maingi makakusuka mundu wa Ngai makasio kono kuthinu ukona wisilita maundunia nekwithile the timu thaithi nekwithila andu mailie nekwithila ko wile no bungo. Usidanganyike na mtu. Bwana amekubali upitia aya ili ukuu wake ukaeze kuonekana kupitia kwako. Ngai endete yobumbe wa kila mundu
ngai aina bata muno na Yobu na mwitikilia sile mwakini nikenda chao akobe kindu kevinya mundu angaita kumini wa mali oyuwe sisi aume bano ilobi mwami yako ni serikali mundu amba kwake wogwa yani asioke asiatemana bikabando mudoko miwangai abe no siana sionde abe no mali yonde nendo namuka ula wa mwete ndika utia ando meko tia mundu wangai nyoke to akwe no uti maweselo mayuka watiwa muka wanga bana amwe no tonya kumangai wono wakwa inundo mukewe mundu ani mengi ba siana sia kwena asiaite ngaya ni wosa sionde indo situ tunomba ni tengai wono ni wosa sionde nicho cha kingi tutialeti nicho chao kingeto tialiti lakini ai maundwa onde meki kia kwa Yobu nikendo ne wangai woneke ne kwedi la tauke ya mutumio no wangai ata umisa mawisilo sio na twedi atumwisi asubuhi ya leo nimekuja nikuhimize asubuhi ya leo nimekuja nikutie moyo asubuhi ya leo nimekuja nizungumze na wewe nikukumbushia kwamba Mungu ako na kusudi na maisha yako Mungu ako na mpango na maisha yako na kwa hivyo shikilia imani musuosu wa Yohana kenda muswa wambe nginya wakatatu nokwikia binya no manya kana be maundu meki kandi ni wathai wako nikenda unene wangai woneke yes na kwa musiaisia wakwa wiki ni wonde ndo ikibinya wiki ni wonde ona wiyani kwethe akwili hata ona mutwano ni kwethe akwili hata ona misini maundu onda manyameki kite ni kuondwa kwetu sio kwakwe umwiki ya Kristo esitwani ya Yesu Kristo